Obat bagi orang yang tidur mengorok ataupun ngorok, sering ngorok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Tengku Muhibbuddin. Pada kesempatan ini saya ingin menjelaskan yaitu obat bagi orang yang tidur sering ngorok. Coba disimak sampai habis, semoga video ini bisa bermanfaat. Coba kita lihat caranya. Caranya yaitu yang pertama, ambil kunyit, ditumbuk sampai halus, lalu diperas dan diambil airnya dan dicampur madu 2 sendok. Selanjutnya diminum setiap hari 1 kali selama seminggu. Berarti kalau suami ataupun istri ataupun bapa ataupun anak kita yang sering ngorok, caranya yaitu ambil kunyit dan ditumbuk sampai halus. Setelah itu diperas dan diambil airnya. Setelah itu dicampur dengan madu 2 sendok. Maka beri minum setiap hari sampai seminggu. Insya Allah suami, anak ataupun orang tua kita ketika tidur tidak ngorok lagi. Coba dipraktek, semoga video ini bisa bermanfaat. Amin ya rabbal alamin.